Donna! Ce l'ho! Ce l'ho! Oh merda! E' un treno! Aspetta aspetta No no, con calma, con calma Qua sotto, qua sotto Ce la fai a fare il giro e andare a prendermela di lì? Eila! Eila! Dai, dai! Vieni qua! Questa è una pesca supereroi, è così eh! Guarda, guarda, guarda! Vorrei saltare di lì perché io Mi fanno rifattare Ti tengo la canna Però non vorrei che vuoi venire di qua Però, non voglio risforzare di tassi Tranquillo Sono cazzo adesso eh Dai! Si stancherà eh! Ok, piano piano Ok, piano piano Dai, oh la! Se fai a stare un po' più di qua Ti ho capito con una corrette Eh lo so, è già di qua lei eh E' che si vuole intanare, secondo me In qualche posto Dai, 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 dai E' qua sotto, comincia a essere qua sotto, comincia a arrivare Ah, guarda che arriva qua sotto, guarda che qua Adesso quanto vede? Figurati! E' una meraviglia, è un anno strano a vendita Che bel pesce, cazzo! Ho male le braccia eh! Non è vero! Vieni qua In corrente no, in corrente no Arriva Carlo, arriva Aspetta aspetta, comincia ad essere stanca però eh E che va in corrente eh E fa quello che vuole Dai Si cazzo! Grande Carlo! Si cazzo! Aspetta aspetta Che meraviglia Cazzo Ci tea E ca Ci Movie Soprì